El búho es conocido por su apariencia misteriosa y sus grandes ojos. Pero, ¿sabías que esos ojos tienen adaptaciones especiales? Los búhos pueden girar sus cabezas hasta 270 grados, lo que les permite tener una visión panorámica casi completa. Además, los búhos son maestros del vuelo silencioso. Sus plumas especiales les permiten volar sin hacer ruido, lo que los convierte en cazadores sigilosos y efectivos. Uno de los sonidos más reconocibles del búho es su ulido. Cada especie de búho tiene su propio llamado característico, utilizado para comunicarse con otros búhos y establecer su territorio. Cuando un búho se siente amenazado, puede erizar sus plumas y adoptar una postura intimidante para ahuyentar a sus depredadores. Aunque parezcan serios y serenos, son excelentes defensores de su territorio.